Audio Jungle. Audio Jungle. Aro first ta room ka·o a·jijok, main. Hai, rimchaksoa sakantikon, da·o ian gitalgipa video-na, da·o mesokna gita man·gen, ian Rengmini area, Rengmina ia plantation ka·na gita chinga stick. Wa·akora man·ja, wa·a green ong·a. Ia stick-ko nina re·baaha, baitagi ka·aha, uamangko channa gita, ia mane nigi 1800-rangni gita uko sticking ka·aha. Dake mane chinga ia sir Ejalming da·o nina gita re·baaha sticking-ko, aro ia da·o ka·na nangengkua, dongengkua, uni gimin iako ka·angkugen. Aro chinga gimikkon, area gimikkon niangna gita re·baaha. Dake mane ia a·barangoba ge·gen, ia a·barangoba bolrangko ge·gen. Damna ia gimikan, ia nikatgipa gimikkon ge·gen bolrangko. Dake mane ian JICA-ni iakoba ra·aha. Dake mingna uno ge·gen. Da chinga sir Ejalming nianiko dakangenga. Ripengrang, dake anga pangnan na·simangna gital gital video-ko anga pangnan upload ka·ronggen, uni gimin na·simang jemang subscribe ka·kuja, uamang na·simang sakantian subscribe ka·e, gital gital video-ko niksona gita na·simang angni channel-ko subscribe ka·e mingna dakchakchina mol·molata. Ia sara gue bagan ong·a. Ian ia gimikan chinga, ia gimikkon bolrangko ge·gen. An·ching nikna gita man·gen, iarango ge·anggen. Area dal·a, ia gimikkon bolrangko ge·gen. Je dakode chiring chibisikrangko tange rakkina gita aro buring bolgrimrangko rikpengtaina ine ia miksonganio JICA project-ara kamko ka·enga. Iarangon bolrangko ge·gen, da·o chinga nia matchotaha. Nia matchote aro ge·sao ningen, ua kam ka·giparangkoba da·o joljol chinga niokaniko dakanggen. Sak 11-mo. Ayap da kam.